vale ni veivesu veiqaravi kina. Nomu leqa kece sara, au a bolea meu na mai colata. Ni ko vuli na Sivoli, au lomani au gadreva mo na yaga. Nomu yasana ko Cakau, Tunuloa mo kena Senikau. Beteivaki e utoqu, dua tale e betia vei au. E, vakabula saka ni qori vei Ifereimi Bale Drokadroka. Bula vinaka mai kei nanumi ga kina lewe ni koro mai Wailotua naba dua, Wainibuka, vakabibi ga na vuvale na Bale Drokadroka. O tamai tubuna o Tongatapu, ena vuku ni veinanumi tiko yani ena yakavi nikua. Sa tekivu tale qo, tekivu tale ni qo na noda wase ni gauna ni Suru na Belo ena yakavi edaidai. Vakabula tiko yani vei kemuni kece na turaga na marama. Da vakavinavinaka tale ga vakalevu vei Total Energies. Fuel, refresh and win with Total Energies and Coca-Cola. Ena yakavi nikua, ena nona veitokoni vinaka rawa ni da mai veinanumi kina na wase ni gauna oqo, e. Mai na veimama na 4 me yacova yani na 5 na kaloko eda na veinanumi tiko kina. Biuta mai na nomu veinanumi ena gauna vinaka oqo. Rawa ni da veinanumi tale kina, suka tu beka mai na cakacaka. Ena yakavi nikua. Bula vinaka vei Vusu ni Wailala Bals. Bula vinaka, sarasara tu ga yani e Dui Lomaloma Road mai Wailala. E, bula vinaka, bula vinaka Bals. Vinaka vakalevu na sema tiko mai. Vakavinavinaka vakalevu vei Total Energies ena vuku ni nona veitokoni, e. Totoka na kena mai vei iratou na ilawalawa na Domo ni Savu, Au Lomalomani Au, ena Viti FM 92.2 FM, e kamica qai kaci sa sivi tale toka ga qo vei keda na 4 ena 27 na miniti. Na gauna qo e sa da dau donumaka kina na wase ni gauna ni kena dau suru tu na belo ni sa tekivu lai vakalakala matanisiga, qai dau surusuru tu o belo ena levu ni nona veinanumi, ena levu ni nona vakanananu ka vakananumi keda tu mai kina ena yakavi nikua. Da vakavinavinaka tale vakalevu vei Total Energies ena vuku ni nona veitokoni ena yakavi vinaka edaidai ena vuku ni nona veitokoni mai rawa ni da mai veinanumi toka yani kina ena wase ni gauna vinaka qo. Total Energies, fuel, refresh and win with Total Energies and Coca-Cola. Vakabula tiko yani qori vei iratou na ilawalawa ni Bals, Vuso ni Wailala. Me nanumi toka yani ena vuku ni nomuni sema toka mai qori mai Dui Lomaloma Road mai Wailala. Vakakina vei Mada Ulako, bula vinaka, bula vinaka. O Josefa Qativi, dou bula vinaka, me qai nanumi tale kina na veitamani ena station ni veiyasai e Wainikoro, tikina o Nadogo ena yasana o Macuata. Vakabibi ga vei Emily Caroline, o Merewa Lesikuru, Nasoni Roko, kei Josefa Ravutugaga, na turaga ni Dakuivuna, Wainibuka mai Tailevu. Vakakina vei Alinieta Adi Lesu, Vakarau, dou bula vinaka. Ni sa nanumi tale tiko yani ena wase ni gauna vinaka qo. Kena qo mai vei iratou na ilawalawa na Waikula ni Matanisiga Vou kei Tavua. Viti FM Suru na Belo kei Total Energies, Total Excellium. Vakabula tiko yani qori vei kemudou kece na ilawalawa qori, vei ira na lewe ni koro e Wailevu mai Kadavu, bula vinaka. Vei Tinia Kotobalavu, dou bula vinaka, bula vinaka. Qai nanumi ga vei Divulase kei Virginia, Sequim, Washington State. Lolomani vei Divulase, Divulase, vinaka vakalevu na sema tiko mai. Puleba, bula vinaka. Qai nanumi ga kina Kuru mai Waidamudamu, o Ula, o Ria, Tulia, o Lusi, o Nau, o Leba, o Mia, Bete kei Lisi. Vakabibi ga vei Buden kei Ru, e. Tai Vila, bula vinaka, bula vinaka. Vakarorogo toka yani mai South Otago ena yakavi nikua, vinaka vakalevu na sema mai. Metuisela Draumasei, bula vinaka, ie. Bula vinaka Bunataka mai Viseisei mai Vuda, vakakina vei Maira e Nili Kulitapa, bula vinaka. Lili Tama Naganivatu mai Naitasiri. Vakabula tale tu ga yani vei kemudou na ilawalawa dou sema tale tu ga mai qori, o Jim Nainima, na Viti Minibus, ena yakavi nikua. Nanumi tu ga yani kina qori, Pick up tiko mai qori ni Cakacaka Road, Caubati, drop vata ga na LM394. Sema tale tu ga mai na yakavi edaidai vakakina vei iratou tale ga na ilawalawa ratou lesu mai qori. Vei S Tusasa, bula vinaka. Vei kemudou ga na lesu mai qori mai Lodoni mai RKS, dou kemudou ga vaveitamani o D Tusasa, Solo Tusasa Junior. Ena 474, e? Bula vinaka, Vuate Tale Tawa, dou bula vinaka. Vakakina vei Bulou Homes mai Perth, Western Australia, ena yakavi nikua. Belinda Marawa, bula vinaka, bula vinaka. Inia Ratu Batikota, i Boso, bula vinaka. Vinaka vakalevu na sema tiko mai ena yakavi edaidai, vakakina vei Sala Buna, dou bula vinaka mai Nausori, Nalawa mai Ra. Ti mai Maralulu De, bula vinaka mai Qelewaqa mai Labasa. Wati Maravu, Susana, bula vinaka. Mai kai bula vinaka, me qai nanumi, veinanumi tu ga yani qori e Valikana. Sa donu. Era qai veinanumi tu ga yani vei keda ena wase ni gauna vinaka qo. Gauna qo, sa gauna ga ni veicokayaki, e, veicokayaki. Aise Tobi, dou bula vinaka. Vinaka vakalevu, qai biuta ga mai, Aise Tobi na kena itaba, qai inbox mai. Ena yakavi nikua, e. Vei kemuni kece na veitokani ni sema toka mai qori, sikoci mai na cakacaka, rawa ni biu mai na nomu gauna qo, gauna dou suru kina na belo. Ni dou suru na belo, e vakilai sara ga na dou suru. Baleta ni dou vakilai kina na noda loloma, ni noda nanuma e dua, e. Vakabula tiko yani qori vei Samuela Valelobu, dou bula vinaka mai Natokalau mai Levuka, dou bula vinaka mai Natokalau. Loloma tale tu ga yani vei tinai Aseta, vakakina vei rau na veitacini qori, Pesi kei Sesoni, dou bula vinaka. Teta Qoli Tabua, dou bula vinaka, me qai nanumi ga kina na noqu gone yalewa o Bu Tikilo. E Tavulomo Dama mai Bua, oti ga o Bua, e. Tamai Mere mai, dou bula vinaka, vorotaki tu ga qori, vei kerea me qai nanumi ga kina o rau na nomuni veitinani. Ama Vasumailagi, Mere mai Vasumailagi, kei Pailato Vasumailagi Junior. Lesu Daveta, bula vinaka, Inoke Rokoviti, dou bula vinaka, me qai nanumi ga vei rau na veiwatini vou. Ena kena marautaki na nodrau sa mai vauci vakamatanitu ena siga nikua. Joe Lutunavanua Naimila, bula vinaka sir, vinaka vakalevu na sema tale toka ga mai. Puleba, vakabula tiko ga yani vei iratou na kuru ni Nawaca, Ula kei Ria, ena yakavi nikua. Waisake Colayawa, dou bula vinaka, sema toka ga yani qori mai Yakuve Island, ena yakavi vinaka edaidai, e. Don't know why you be looking like that. Like for real, you be spinning like that. Look the way she be looking at me. Pass the peanut and butter. She want me, she said it don't really matter. We different and it don't really matter. What them say, what them say. What them say, what them say. I'm from DC, from Karumba. I do R&B and she like the rumba. What do you want? She said she won't be my woman. Baby, my woman. Somebody call the police. Vakabula tiko ga yani vei kemudou kece na ilawalawa, dou sema tale toka ga mai qori vei Royal Waqairapoa, dou bula vinaka. Mai Delai Lasakau mai Naitasiri, Ema Waqavou, bula vinaka mai Lawaki Primary School mai Tailevu. Vakakina vei Milito Baogo, dou bula vinaka, me qai nanumi ga kina na delana mudremudre qo i Ramsami Tovata ena yakavi nikua. Savaira Drau Sinia, bula vinaka vei kemuni, sa ara na yadra. Vakakina vei tamai Mere Mei, bula vinaka. Me qai nanumi ga kina na lewe ni koro qori mai Naivucini mai Naitasiri, dou bula vinaka mataqali. Vinaka vakalevu na sema tiko mai. Salinieta Lavo mai Lot 12 Bulu Street mai Davuilevu Housing. O Sofi Dilagi Lisala. Vakakina vei Diqoli, o Manaini, veinanumi o Lavo. Bravo Junior, dou bula vinaka, nanumi ga kina mai Naqara, Ono Kadavu, loloma vei Nei Sera kei Momo Tai, vata kei Tuma, e. Kelera yani Mataiwaca, bula vinaka mai Nakasaleka, mai Solotavui, Nakasaleka, Kadavu. Jacqueline, bula vinaka mai Cairns, mai Australia. Bravo Junior, me kena nanumi ga kina qori, ia vei kemudou. Perina Lawanuku, i Volau, dou bula vinaka, sema tiko ga yani mai Nadovu, Wainimala, mai Naitasiri. Ilaitia Lumuni, colacola vinari. Lavinia Lewa Qovu, na vakalevu na sema tiko mai. Lomani Koro Navutulevu. Oi, John Kumar, ei, bula bai. Na vakalevu na sema tiko mai. Lolomani vei Dinene. Tebs Aza, qo ga Nalovo, Nadi, votai ga na sere qori era mai Malolo, e. Mai Nadi. John Kumar, love from Barara Valley Road, Sigatoka, e. Hey, John Kumar, thank you, thank you for joining us this afternoon, e. From Barara Valley, one of our good listeners from Sigatoka is John Kumar, the Kumar family in Barara Valley, e. Sainiana Tamanivalu, ina Saibitu ga qo, bula vinaka. Vinaka vakalevu mataqali, na sema tale tu ga mai ena wase ni gauna vinaka qo, e. Vakabula tale tu ga qori vei Milinia Suavoli, bula vinaka, me qai nanumi ga kina mai Tavua, mai Tavua. Malele, o Netani, Solo, Nemani, Mili ga ena vuku ni veinanumi. Ratu Meli Totoko, bula vinaka mai Soso, Naviti, Yasawa. Cola vina, cola vina, cola vina. Cola vina na sema tiko mai ena yakavi nikua, ena noda wase ni gauna ni Suru na Belo, eda dau veinanumi tu kina, e. Se tu ga na icegu ni bula, se gauna tu ni noda veinanumi. Gauna ga sa cavuka kina, sa bera tale na noda veinanumi. Ena vuku ni noda dau veinanumi ira na wekada, ira na tacida. O ira tale ga ra tu tale tu ga mai vanua tani. Biuta tale ga tu ga mai nomu veinanumi ena yakavi nikua. Lice Ratulevu, mai Castaway, me veinanumi ga kina vei Teca kei Egi. Ei, tamai Jone, bula vinaka sir. Na vakalevu na sema tiko mai. Esi Rababa, bula vinaka. O Ilai, Kuli, Kon, Dimitri kei Sira i Fraser, Melbourne, mai Australia, e. Sevanaia Tavuto, dou bula vinaka, suka tiko ga mai na vuli vei Vilitati Basaga, Adi Lusiana, Vasemaca Tavuto mai Nadogo Central. Tavuto mai Nadogo Central College mai Macuata, e. Iliave Natunivalu, dou bula vinaka. Veinanumi tiko ga yani qo, Australia, Gloucester, mai New South Wales, vei Tume, o Mosi, o Dels, Ripa, Anasa, Tama, Saula kei Lina. Tamai Jone, vinaka vakalevu na sema tiko mai ena yakavi nikua. Bravo Junior, veinanumi ga vei iratou era tiko mai Tovata, Veitata Road, Veitaito, Eka, o Sai, o Kiti, Samu kei Elenoa. Sera Naibosa, bula vinaka, cola vina, cola vina mai Vuda Bypass, mai Lautoka, vinaka, vinaka. Na vakalevu na sema tiko mai. Bravo Junior, veinanumi tiko ga e Nausori, Mereani Qoro, bula vinaka, bula vinaka. Vinaka vakalevu na sema tiko mai ena wase ni gauna vinaka qo, e. Wow! Total Energies Prepaid Club Card. Card ni cava qo? Iko kila ni rawa ni musu e 2 na sede na veiyadua na lita ena nomu vakatawaiwai kei Total Energies Prepaid Club Card? Ke o vakayagataka na card qo? Io, e? 2 na sede ena musu ena veiyadua. E, bula vinaka, Semi Kolikata, bula vinaka mai Natadola. 37. E tiko na veika e lavaki. Siko ena totalenergies.com.fj ena kena itukutuku matata. Ia qo na Viti FM 92.2 FM, e kamica qai kaci vei keda ena wase ni gauna ni Vakadromusiga ena yakavi nikua. Vakabula tiko ga yani qori vei kemuni kece na itokani o ni sema tale toka ga mai ena yakavi nikua, sema toka mai na retio, se sema toka mai ena monalivaliva ena vuku ni noda donumaka tu ga na Suru na Belo kei Total Energies ena yakavi vinaka nikua. Fuel, refresh and win with Total Energies and Coca-Cola. Ena yakavi ni dai, so nanumi tiko yani kina vei kemuni kece na itokani ni sema tale toka ga mai, suka tiko mai na cakacaka, vei kemuni ragone na nomuni gole tiko i vale. Vakabula tiko yani vei iratou na ilawalawa qori, vei Mereani Qoro, vakakina vei Semi Kolikata mai Natadola, o Megi Tuivotua Vukivuki, Dou bula vinaka, vinaka vakalevu na sema tiko mai. Ei, Muhammad Sadiq Khan Ali. Me qai nanumi ga kina vei iratou na kabani ni Red One, e Vadravadra mai Ba. Ka ratou lesu ga mai Nadi, ena tabana ni civil, veinanumi tiko ga yani qo ena tolili ni Red One. E vinaka vakalevu Muhammad ena vuku ni sema tiko mai na yakavi nikua. Lia Tinai Asbill Junior. Veinanumi ga vei iratou na varogo sere tiko ena Suru na Belo, o Josh, o Litia, Vani kei nomudou ami driver ga qori o Ratu J mai Moala. Ena yakavi nikua. Tamai e Jone, vinaka vakalevu na sema tiko mai, me qai nanumi ga vei iratou na Duavata Brothers. Ratu Meli Totoko, dou bula vinaka. Ena gone ni Soso, tu vakacakacaka. Vakakina vei kemudou tale ga na sema tale toka ga mai ena yakavi nikua. Me qai nanumi tale toka ga yani kina ena wase ni gauna oqo, me nanumi ga yani kina qori vei mataqali S Tusasa, isa bula vinaka, vinaka vakalevu na sema tiko mai ena wase ni gauna oqo. Me qai nanumi ga yani ena vuku ni nomudou igolegole lesu mai qori, mai Lodoni mai RKS. Kemudou ga vakaveitamani, isa sa vakanuinui vinaka tu yani vei D Tusasa, o Solo Tusasa Junior, kei vakabibi vei mataqali. Ena nomudou motoka ga qori ena yakavi nikua na 474. Ena vuku ni kena donumaki tale tu ga mai qori na osooso ni gaunisala qori. Ena lesu ni gaunisala qori se na bosogo ni sala mai Laqere ena yakavi nikua. Veinanumi tale tu ga yani vei Jim Nainima kei kemuni kece na draiva ni Viti Minibus. Ni veivakaleci tiko ena gauna vinaka qo, me qai bula, ena dau nanumi tiko yani kina qori, pick up tiko ga qori ni Cakacaka Road, mai Cobati, drop tiko ga i Vatuwaqa, ena LM 394 vakakina, vua tale ga na draiva ni LM 141 ena yakavi vinaka ni siga nikua. Sa nanumi tale tu ga yani. Vei kemuni kece ragone ni sema tale toka ga mai ena mona livaliva, ena yakavi nikua, da nanuma tiko, da nanumi ro tata kei nana, ro wawa tale toka ga mai vale. Sa qai iko vakatotolo i vale, nanuma tiko na nomu ituvatuva e dodonu mo na qarava na yakavi nikua. E yaco ni vale na cava, e veitarataravi ni ka mo na cakava, me yacova yani na bogi, me qai lai cava e dua na siga, sa cava vata tale ga ni sa qaravi vakavinaka mai na veika vakavuli. Gole yani vale, sagai iko sara na sisili, ke dua na bilo ti, sagai iko na sisili, oti na nomu sisili, vavarau sara toka yani ena vuku ni nomu na vuli lesoni, ni bera ni se oti na vakayakavi, vuli lesoni ni bera ni qai moce ena yakavi nikua. Kakua tale ni qai veilakoyaki, rogoca tiko ga na vosa ni tata kei nana. Qo na domona tu ni lolo na Bokasi Dreu Cavu, headline dokidoki. Rogoca luvequ, e. Me nomuni ena yakavi nikua. Ia, sema tiko ga na noda veinanumi ena yakavi nikua, vakabula tiko ga ni qori vei Ratu Meli Totoko, bula vinaka, vakakina vei Milinia Suavoli. Isa, nanumi Michael Rando, e dau nona vakaitavi vei na Suru Belo. Isa, vinaka vakalevu, dina, dina sara. Vakabula tale tiko ga vei Albert Wipi, bula vinaka, veinanumi tiko ga ni qori mai Tauranga, mai Niusiladi, vei ira lewe ni tikotiko Buca Settlement. Tuts Roko Tui Bau, bula vinaka mai Papiloni, ena sema tale toka mai, vakanuinui vinaka yani, maroroi tiko ga na bula, vakaliuca tiko ga na Kalou me veimaroroi tiko ena buca ni valu mai Papiloni, ena siga vinaka nikua. Lice Ratulevu, mai Castaway, me votai ga vei Pau, Iliano, Dilaisa, Teca kei Egi, vata kei vakakina Wati Vatuloka, e. Apisai Tubuna, bula vinaka. Ei, sa bula vinaka, cola, cola. Me qai nanumi tale yani kina qo, Alumita Tulivou, bula vinaka. Keimami qai bau nanumi ga na staff ni Vuda Marina. E, dau nanumi tale tu ga yani qori na staff mai Vuda Marina, e Vuda Lautoka. Kavnit Kav Kumar, bula vinaka, bula vinaka taci. Thank you for joining us this afternoon, e. Ei, Bravo Junior, veinanumi tu ga yani kina na sema tu ga mai Naqara mai Ono Kadavu. E Sira Baba, dou bula vinaka. Na gang ni Vogue Landscaping, Melbourne, Victoria, Australia. O Con Dimitri vakakina. Ilai Kuli, cakacaka sara tu ga yani qo i Fraser Rice. E sira ga ena vuku ni veinanumi, e. Bravo Junior, LM 77, veinanumi tu ga yani Suva, Nausori. Ti! Racheli Mataivalu, bula vinaka, bula vinaka. Apisai Tubuna, dou bula vinaka, na gone ni Laselevu, tiko Wainimala, veiyasai Viti kei vuravura. Torika Tinai, bula vinaka mai Cook Island. Vakanuinui vinaka tu yani ena vuku ni qaravi tavi, e. Aprosa Derenalagi, MYP Limited, Nasau mai Nadi. E Sarama Kania, bula vinaka, malo bula. Me kena nanumi ga kina mai vei kemudou na tara vale tiko ga qori i Valewaqa mai Dravuwalu, Totoya mai Lau. E, malo, e. A loloma tale tu ga yani vei kemudou ena yakavi nikua, Meli Cama, Muhammad Sadiq Khan Ali. Me kena nanumi ga na sere qori me votai ga vei Tamai Lasarusa ena MU 586, Red One Contractor ga qo i Ba, veinanumi tu ga yani o Sadiq ena yakavi vinaka nikua, e. E siva tiko na noda veinanumi ena yakavi nikua. Me qai nanumi tale tu ga yani kina qori vei Mika Liga Qaqa, bula vinaka tau. O ga ena Long Investment Savusavu, La Rio, o Josh, o Bill, Sefo, Teni vinaka. Timaima Ralulu de, bula vinaka mai Qelewaqa mai Labasa. Vakakina vei Jona Cola Dolu, dou bula vinaka, cakacaka toka ga qori mai Brisbane, e? Tevita Soko, bula vinaka, bula vinaka. Veinanumi tu yani Vatu, e? Oi, vinaka vakalevu na sema tiko mai, mai Vatu. Oh, yeah. Oh, yeah, yeah, yeah. It must be Monday. What a dumb day. Can't drag my butt out of bed. Somebody stop me. I need an Esi Rababa, dou bula vinaka, na vuvale ni Kilo, East Melbourne kei Saint Albans, ke sa loloma tu ga yani kina neitou dui matavuvale, isa. Dina sara, dina sara, taciqu. Lagilagi Tuiviani, bula vinaka, bula vinaka tau. O ni vinaka tale tu ga yani na yakavi nikua, Noa Biudolo, malo, malo, malo qase. Vakakina vei Tuts Roko Tui Bau, bula vinaka, me kena nanumi ga kina vei ira mai Dravuni, Ono, Kadavu. Vakabibi ga vei rau na veiyacani mai Naibili ni koro o Waisake. E, malo Noa, e. Bula Mere, coka na siga, e, bula vinaka mai Bek. Dede ko qai bo. Bravo Junior, vei ira kece ga na draiva ni basi kei na vene era sema tiko mai ena yakavi nikua. Hey! Go! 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 Hey, bula vinaka Salita Devi. Thank you for joining us from New Zealand this afternoon. I hope you love the music, eh? Hey! Hey, bula vinaka Bulou. Bula vinaka Kelereni Mataiwaca mai Solotavu i Kadavu. Veinanumi tiko ga vei Korosaia tiko i Kadavu, Kelereni Vua, vakakina vei Kalesi Samanunu, noqu Rosa Vilemena Tawa, rau tiko mai Vakabuli Lautoka. Kei noqu cauravou tiko sara mai Sydney, Australia, o Jone tiko i Kadavu, vakabibi tale ga vei kemuni. Woo! Hey, 5XR, 5XR from New Plymouth, Taranaki, New Zealand. Kaji, kaji. Eda vakavinavinaka vakalevu vei Total Energies ena vuku ni nona veitokoni vinaka ena yakavi vinaka nikua. Fuel, refresh and win with Total Energies and Coca-Cola. Dua na nomu like, dua na nomu share ena yakavi vinaka nikua. Ena vuku ni noda program ni Suru na Belo ena veiyakavi. Rawa ni da veinanumi tu kina vakavuvale ena siga vinaka edaidai. Ei, Rachel Mataivalu, bula vinaka. Vakakina vei kemuni kece na sema tale toka mai na wasi ni gauna oqo. Me qai nanumi tale toka yani qori vei Aisea Tobi. Nanumi kina na noqu OB o Meli Cama, qai varau caka tiko na kena kakana ni kana i bure. Oi, me varerevaki. Elizabeta Daurewa, bula vinaka, bula vinaka, sema toka mai Rockingham, mai Perth, mai Australia. Ena yakavi vinaka nikua. Vakanuinui vinaka tale toka yani, Elizabeth. Vinaka vakalevu na sema tiko mai ena wasi ni gauna vinaka oqo, e. Sa vakanuinui vinaka tale tu ga yani vei keda ena yakavi nikua, vakavinavinaka vakalevu vei Total Energies, fuel, refresh and win with Total Energies and Coca-Cola. Rawa ni veitokoni tu kina vei keda. Noda veinanumi tu ga, iko toka mai vanua tani qori, nanuma tiko, e cegu ni bula e dua ga, e. Cegu ni bula, ni sa cavuka ga na icegu ni bula, sa sega tale e rawa ni o tu mo na qai veinanumi mai vei iratou lewe ni nomu vuvale, vei ira nomu itokani. Qo ga kena gauna rawa ni da veinanumi tu kina, ko semati keda tu kina qo na monalivaliva, semati keda tale tu ga yani kina qo o Total Energies ena yakavi nikua. Rawa ni o rai toka mai qori, o marautaka tu na sere ena yakavi edaidai. Ia, semati kedaru toka ga na monalivaliva me daru veinanumi kina. Kaci ga Tamai Leba Tabua, bula vinaka. Vata ga vei Setareki, Vika, Josaia Varayame. Vakakina sa soko qo na Raikivi Ba e Naua, Dreketi, Macuata ena yakavi edaidai, e. Vakabula tale tu ga yani qori vei kemudou kece na ilawalawa qori vei Kaci ga Tamai Leba Tabua, me qai nanumi ga yani kina qori vei Jose o Erayame. Sa soko qo na Raikivi Ba e Naua, Dreketi, Macuata. Lesi Tuilevu, bula vinaka. Mai na vuvale qori e Savana, Tubou, Lakeba, Lau. Navi Raduva, dou bula vinaka na gone kece ni Nakaila, sema tu mai qori mai Nelesoni, Niusiladi. Vakakina vei Kelerayani Mataiwaca Sobo. Kua ni dau vatu qori, man. Vinaka na veiqaravi, dua mada na sere bulabula. Aisea Tobi, vinaka vakalevu. Sera Naibosa, bula. Me qai nanumi ga yani kina qori. Me veivotai tu ga yani qori. Vei kemudou mai bypass qori, Lautoka. Ni sa nanumi tale tu ga yani ena yakavi edaidai, sa na oti ga na sere qo. Ni sa na nanumi ga yani kina vakabibi, sa na oti ya, da sa na vakanamata sara yani ena vuku ni noda rogo, noda irogo ena yakavi nikua, e. Okay, bula vinaka Neni Valewale, bula vinaka, vinaka vakalevu na sema tu mai tau. Ia qo na Viti FM 92.2 FM, e kamica qai kati vei keda, Kalokalo Serau kei Vunivatu Moni Meke. Ena yakavi nikua ni sa vo toka qo vei keda e 4 na miniti me 5 na kaloko. Au sa vakabula vakamoce tale toka yani vei kemuni na sema toka mai qori ena mona livaliva ena vuku ni noda yawa ni Suru na Belo ena yakavi nidai. Roela Waqairapoa, ena nomudou sema tale toka mai qori, nanumi ga kina vei Mister Lasaro Waqairapoa, Ana Waqairapoa, Hilton Resort, veinanumi tiko yani Roela Waqairapoa, de lai Lasikau mai Naitasiri. Vakakina vei Kilera yani Mataiwaca, vinaka vakalevu na sema tu mai kei Neni Valewale ena nomudrau sema tale tu ga mai. Sa na mai cava tale tu ga kina na noda wase ni gauna ni Suru na Belo. Da vakavinavinaka vakalevu vei Total Energies, fuel, refresh and win with Total Energies and Coca-Cola. Ena yakavi nikua, tokoni tu kina noda program oqo. Da qai mai sota tale kina ena gauna vata ga ni mataka, ena rawa ni da mai sema tale toka ga kina ena vuku ni wase ni gauna vinaka oqo. Eda sa na vakanamata yani ena vuku ni noda irogo, eratou na veiqaravi kina na tabana ni Fiji Village ena yakavi nikua, qai na namaki toka mai kina ena dua na gauna lekaleka mai oqo. It's Punjas 90-year anniversary and to Ia, au sa na mai vakamoce tale toka ga vei keda, Setarika, vinaka vakalevu na sema tiko mai. Au sa na mai vakamoce tale toka ga vei keda ena yakavi nikua. Me yacova na yakavi ni mataka.